Muito, muito, muito boa tarde, muito bom dia, muito boa noite, tudo cabo-verdiano espalhado para tudo canto do mundo. Um vídeo problemático que está que está passa na na Facebook de menina que filho sa ta pensa faze mudjer ki es problema li ben desdi Cabo Verde di menor ki fildjiu ba ser interrogadu pa polícia ba tilivizon i instituto di menores ba papia monti di asnera i minina ten tinha 17 anu i i fildjiu ba pa ba fitxadu ba interrogadu pa ben gosi li Rapaz ta ben traze un vídiu di minina kantu era menor ku otu ómi na kama ki minina mesmu ki filma ki filma kabesa di mininu ki filma i gosi li dja es ben pô-l na facebook na undi ki pa mágua fidji ô pa distrui kel relasionamentu ki é un relasionamentu di konplikason en todu sentidu. Kel relasionamentu é un relasionamentu ki N ka sta odja-l ku futuru, na nha pontu di vista. Má kel-la é ka nha asuntu, é ka nada ku mi. Fidji faze kuzê ki el krê di se vida. Ku mininha di 18 anu, el sen faze 60 anu, i é un situason konplikadu ma rapaz na facebook meste ten kuidadu purki es situason li é tristi i lamentavel bu ta ben poi imajen di un mudjer N pensaba na trazeba imajen pa N poba ma N ka sa traze kel imajen li pamodi é konplikadu bu ta ben poi un minina ki éra menor ku algen na kama ta labanta i gosi li Fildji é un ómi irresponsável dimás. É irresponsável. Abo ki dia ki ki ora ki algen ta kumesa, un ómi di kel idadi la, N ka sa faze-u el pa mal, ma N sa faze es vídiu li pa pa ninhun ómi ka kumete kel mésmu éru la. Ora ki nu sta na kes idadi la di, xa spera li, di idadi entri 50 pa riba ô 40 pa riba, xa N poi 50 pamodi ómis kriolu kuantu más bedju es ta fika, más infantil ta fikadu, más nobu es ta fika. Es ta atxa ki es ten, es ten 18 anu, es ten 16 anu, 17 anu, kabésa ka ta kresce, é sô idadi ki ta aumenta. Nton, kuzê ki ta kontise é un situason lamentável i tristi. Xa N ba ta konpartilha mi N papia nhos un poku sobri es es situason ki é un situason lamentável mesmu, gentis, di un minina, ah, di un minina di 17 anu, rapás ka sa ta púrdua pesoas pa nada, algen na facebook, algen na facebook ka sa ta inporta ku vida, ku postura di algen. I algen ki sta na facebook tanbe, kel minina ta faze live, fidji ta papia, ta manda beju, ta mostra mundu, kel é un situason lamentável. Vida é ka filmi djentis, vida é ka filmi, tudu ki nu faze e ten un presu, e ta paga. Tudu koiza ki, tudu disparati ki nu pode faze gosi li na na facebook e ten un konsekuensia na futuru. Nhos akredita sertu? Pamodi sta un monti mudjer ki sa ta spoi ses vida, sa ta spoi ses vida ki es ka debe expõe, ki ses vida privasidadi. Privasidadi, kel minininha di Fildji ki tene, gosi kre fai 18 anu, kze, é un minina falta di orientason, é un minina falta di spriensia, é un minina ki prisiza di un konsilheiru pa ta papia kel, ainda ke ten 18 anu, mininu di 18, mudjer di 50 anu sta ta pensa mo galinha konta mas un mininu di 18 anu dentu Kabu Verdi. N ka sta li ta fala nun sistema di negatividadi, é di positividadi ki N sta li sini, pa keli ka ripiti, pamodi ka ten ningen na es live li, ningen ki. Pa ningen ka el ken ki ka ta aguenta live di poi lanpida na menti di kriolu ki é nhas live dizimola sai di live bu ka ta faze ninhun falta ningen ka ta briga ku bo pamodi ami nka nu ka sa obriga ningen pa ben odja live ningen ka sa kunpra bilheti kes live li ten ma valor di ki un karker show di múzika di spetaklu pamodi kel é un live ki bu ta xinta Bu ta fla si, ya, nos sosiedadi meste muda, purki é mensajens ki sa ta sai. Nton, kuzê ki sa ta kontese, ka ten nun di nhos li si mi ki ta ben entra kóntra es live li pa ben kondena kes lives ki N sa ta faze, pamodi se bu filha ki staba ku un ómi di ta ba faze 60 anu ta faze tudu kes filmi li na Facebook, N ten serteza ki nhos ka ta fika kontenti. Jenti, N sta sertu ô N sta eradu? Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura, nhos txoma Fildji pa ben odja es live. Nhos txoma Fildji pa ben odja es live. Nhos manda Fildji es live li, pamodi se pamodi ki ben odja live, e ta, e, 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 e ta peza-l, porque e ta pode, N ta pode pô lânpida ki e ta xinti ki di faktu situason sta feiu. É galanti, é tristi i lamentável un ómi di 60 anu inda ta ben fai 60 anu pô ta sta inda ta pensa di sta na Facebook algen ta traze se pikena ô se futuru spoza kel es ta pensa ki N ka sabe es ta danu un dia ta konpo kel otu ta ba pa Facebook ami kel é koza más disparatentu ki N odja na tudu tenpu di vida kabuverdianu N sa ta faze kes live li pa ningen ka entra na kel onda la Ka nhos ben expoi nhos vida di bo ku bu namoradu ku bu mudjer ku bu futuru ku bu sonhu ku bu kuza i di kela na Facebook porque Facebook sta algen xintadu ta spera pa distruiu. Kel situason li é un situason tristi, pobri, lamentavel, disrespeitu ki bu ka ten nomi pa bu ditermina kel-li. Purkê? Purkê é nos sosiedadi ki sa ta enpobrese. Nu ta fala di, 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 di MC, di múzika, di kel otu, mas kel otu, mas kel otu. Agora, múzika, MC pode kanta, da taki, faze kuzê ki es kre. Agora, ora ki bu ta traze bu vida di bo ku bu namorada ou di bo ku bu mudjer, ki un minina inexperienti, Kel-li, N sa ta faze es vídiu li karagadu. Gentis, xama-m papia ku nhos un kuza primeru antis di N bai fundu. Nhos krê pa N faze es vídiu li karagadu? Nhos da dedu pa altura, nhos poi di si li. Pamodi nu sa ta faze un análisi sosial. I Fildji é un imajen. Fidji é un imajen na Facebook, é un múziku, é un kantor, é un vergonha pa es situason. Si nhos kre pa N ben papia-l na língua di povu, N ta pô-l na língua di povu. N ta, N ta pô-l na dimenson ki es koiza li ten ki ser linpadu na menti di kabuverdianu. Nu prisiza bari kaza, bari menti, ok? Dja nhos pô-l azul? Pô-l azul, nhos pô-l azul, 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 pa óra ki Fildji ta entra, ke ta ben odja te kuma tudu algen sa ta ntende mensajen ki sa ta pasa. N ka sta li ta ta-kal, ma é prisizu kalka dedu na tinta pa pode es kuza li fika klaru. Pa nu ka kre pa nos fidju nen otus fidjus di otus fidju parida pa pasa mesmu situason. Ok? Xa-m N kumesa vídiu na língua di povu, ok? Ok. Pa ningen li ka ben, si bu ka ta aguenta live, sai di live, ok? Muitu bon. Fildje. Abo é un ómi di 60 anu. Abo en vês di bo bu sa konduzi barku, mundu ki sa konduzi-u bu vida. Abo en vês di bu di bu instrui minina di ser mudjer, abo sa distrui minina di ser mudjer. Abo kel minina sa ta djobe oportunidadi di sai di Kabu Verdi pa se vida midjora pamodi ben di un vida ku difikuldadi. Kel minina sta ku difikuldadi. Abo kel minina Si ami N ba panha-l pa mi N faze-l nha mudjer, en primeru di tudu N ten ki instrui-l, N ten ki iduka-l, N ten ki informa-l, N ten ki da-l kondisons. E, primeru di tudu, e ka pode sta na Facebook ta ben beja, pô N faze live, abo bu sta ta trosa ku un adulesenti, é un adulesenti, é un joven ma el é un adulesenti, se menti é kabesa mininu. Pamodi ka ten nun mudjer di 60, 50 anu, 40 anu ki ta ben tolera-u kes dodisi ki bu sta nel na Facebook li, ta ben traze minina di 18 anu, pô ben Pô ben spoi minina pô mostra bo kual e di bo omi. Kuzê? Bo ómi di pai di fidju, ómi ki ta ser nétu i até bizavó, pa inda bu sa ta ben ku es falta di edukason. É un vergonha es situason, porque N ka sa ta pode aguenta pa N odja rapaz ta briga, artista ku artista ta briga, i promotor ku promotor ta briga, i manager ku manager ta briga, ku un disparati na Facebook. Ami N sa ta, gente, ami N ka sa ta, N sa faze es kuza li pa para. É pa para. Algen ta fla, é ka ten nada a ver ku bo. Si ka ten nada a ver ku kre vive bu vida, ka bu entra na Facebook, ba vive la rotxa bo so, bu faze kuzê ku kre, bo so. Ma ku ben entra na Facebook, pa N tanben abri Facebook, pa algen tanben odja, bu, es ta panha un minina, un minina detadu na kama, nhos obi, un minina detadu na kama, ku un omi, pa ben faze bu mudjer, pa inda bo tanben faze live, pa ben papia di, é ka kornu, É ka kel. Meu Deus, ki pontu ki dja nu txiga? É, é un vergonha. É ki pontu? É, é, é kel-li ki, é kel-li ki nos sosiedadi sta produzi. É kel-li ki é bu produtu. Abo é un artista ki, si bu ka kuidadu, bu ta ser fitxadu porta pa tudu kau kuma bo. Abo kel-li bu sta ta mostra un perturbason mental, un konportamentu ki, ki é ka normal. Nen rapaz ki ta da kasu bodi, nen algen ki ta viola, nen algen ki ta ki pidófilu, pamodi nen pidófilu ka ta ben pa Facebook, nen violador ka ta ben pa Facebook pa sta na disparati di minina ku kili kila. I dja sta na mumentu di bu men, di bu ser omi, di bu krese. I kaba bu sa ta faze live, bu sa ta faze live, nhos odja un, gentis, N ten ki papia klaru, N fla N ta dixi na lingua di povu, N sa dixi na lingua di povu. Fildji ku Salamita é dos algen diferenti. Fildji ku Salamita é dos algen diferenti. Fildji é un ómi ki ta trabadja na kamion. Na kamion, el ta sta ta faze live, ta konduzi, ki é anti-lei na Mérka. Pamodi abo ti mi ki ta faze live alvês na kar, N ta sta ta faze, N ta faze live, N ta fika ku perturbason pamodi N ta xinti mo ki N sta fóra di lei. Ma é un karinha, ma N sta fóra di lei. Ael, en plenu, ka na óra di trabadju. Oji N ta para fildji di faze live na kamion. Dia ki bu entra live na kamion, ta djobedu kel kanpani ki bu sa ta trabadja na el. Obi kuzê ki N sa ta fla-u, ta entra kanpani ki bu sa ta trabadja na el, purki bu ka pode sta en plenu trabadju ta konduzi kel kamion, ta faze live i dispôs di disparati ku minininha ku i i ku minininha ku minininha na, na, na ta fala di mudjer na live i ku un kamion na strada ku pode mata más di ka sabe kantu algen ta konduzi na strada. Ha? I António Teixeira sta ta papiadu di otu sentidu. Abo bu ka sa ntende, bu pode fika na live, ningen ka sen blokia ningen, no ta dexau sima bu sta. Kuzê ki nu sta ta faze? Nu sta ta troka sistema. Es sistema li ten ki muda. Gentis, nu ten ki korta kes mal li di rais. Pamodi si nu ka sta ben korta-l di rais, ki izénplu nu ten di nu odja nos fidju, di nu odja nos komunidadi? É óra ki fidji mata un un strada di algen, pamodi el na se menti el ta fla si, no, ami N konduzi désdi mininu, ami N konxe koza ben. El e pilotu ka pode sa ta faze live durante voo, ainda ki voo na avion é tudu é automatiku na altura, a non ser si bu sa ta ben faze aterrajen, ki normalmenti pilotus ta atera y ta faze diskolajen di avion. Ok, kel kamion ki Fildjita sta na el, kel é un koiza klaru, N ka sta kontra el, N sa ta tadja-l di disgrasi. É un monti disgrasi ki tene na el ki el ka tene noson. El sta ta pensa pamodi el sta na filmi. Vida é ka filmi. Vilma, vida é ka filmi. Si kel kamion sai di kontrolu, mata algen, bu ta obi pamodi é ka filmi. I tudu prova ta fika na Facebook, bu ta para kadia ki nen kel minina la bu ka ta pode sunha ku el. Obi kuzê ki N sa ta papia-u muitu ben. Si bu bai ti kel kamion la ki kontise, si kre bu ten razon, si kre bu ten razon na konduson, ma ten rekord di vídiu di abo na kel mumentu ta konduzi, kar dja mata kel, kel kamion ten más di ka se kantu tonelada na el na strada na un vlosidadi ki ta sta, alén ki ka ta sta na tanta velosidadi, porque ta sta na linha na right, na right lines ou na second line, between sides, ok? E, então, kuzê ki ta kontise? Agora, aí el, ah? Agora, na el, aí el, El ta sta na live, ta mexe na konputador, na, na tilifoni, ku dos tilifoni, ku, ku aparelhu di kuza na ovidu. Obi un koiza li. N sta papia kel-li mutu inpurtanti. Fidji, abo é pobri, bu ka ten un enpreza di bo, bu ka ten komu ganha pon pa bu, pa bu, pa bu propriu trabadju. Abo ta trabadja na kel enpreza la, enpreza ta pagau ben. Ó kel trabadju la, kel sirvisu la, é un sirvisu ki ta paga algen ben, pamodi é un sirvisu di responsabilidadi. Abo sta abo é di kes úniku kondutor ki sta ser iresponsável di disparati nen plenu kamion di ka se alvês di 40 pé Ha? Na autostrada, na undi ki bu ta enkontra milharis di kamion i milharis di karu, pamodi ka, é ka strada di Kabu Verdi ki karu ta bai un bês, si un karu pasa bo na, na, nos na autostrada, anos na autostrada, nhos obi muitu ben li, abo na autostrada, kuzê ki ta kontise? Abo na autostrada ten más di ki se kantu karu ta pasa na bo. Ami ti mi, na un karinha, é un monti di karu, é karu ki ka ta kaba. Kuza ki ten más txeu na stranjeru é autostrada. Pamodi ki ta txomadu autostrada? Na autostrada, bu ka pode kóre karu abaixu di 30, bu ka ta, bu ka, bu ka pode kóre-l 30, 30 kilómetru óra. Bu ta kóre-l, el ta bai ti 65. 65, ma bu pode pô-l 70, muitu bon. Agora, nhos odja un kuza, kual é razon di un ómi di 60 anu ki dja ten spriensia di se konduson pa bo ki ta toma aula di konduson di kes kamion la, pô, mi sa fala en todu sentidu. Óras ki ta toma instruson di kes kamion la, bu ta tomadu instruson di komu non sô di bu sigi kódigu, má di postura di dentru di kel kamion. Pabia na kel kamion ten kama di deta, na kel kamion pa bu konduzi-l bu ten ki ten bu ten ki ten tenpu di diskansu. Bu ten un mákina ki bu ta dadu ki bu ta kel mákina ki ta kontrola-u bu tenpu di diskansu. Abo ka pode konduzi 48 óra. Kamion, pulísia ta pega-u, bu ta prendedu kel óra. Pamodi bo bu ten ki diskansa ku tenpu diterminadu pa bu pode entra na kel kamion pa bu konduzi sima pilotu ten ki deta pa, pa diskansa pa labanta avion. Pamodi kela bu tene bu tene mundu pa frenti di bo i bu tene mundu pa tras di bo, bu sta na meiu di mundu, bu ta mata más di ka se kanta algen si kontise un asidenti. Agora, xa N dexa di kamion, N bai pa otu ária. Si bu sa ta pensa faze vida ku un, ku un, ku un jóven di 18 anu, axu ki bu debe, bu debe krese más. Purki bu sa ta pripara bu kabésa pa bu bua di rótxa. Pamodi kel konportamentu la, ser umanu, ivoluson di un ser umanu sta na kabésa. Ivoluson di ser umanu ka sta na disparati, ka sta na lokura, el sta na razon. Si nu ka inkuti nos menti ku u ki é produtivu, idukativu, sustentável, lus, sabedoria, konhisimentu, entendimentu, konprenson, amor i i umildadi, tudu kel karakterístika, onestidadi, si nu ka mete kel-li na nos pesoa pa nu ser un algen dignu, kuzê ki nu sta ta faze? Nu sta ta pripara un futuru di disgrasa. Óra ki ta txiga na kazus di un ómi sta ku un mudjer, automatikamenti es óra ki dôs algen ta relasiona, é ka kunpra un karu nau. É ka kunpra un kaza nau. É ka kunpra un, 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 un mota nau. É dos algen ku dos menti, dos algen ku dos menti ku mesmu direitus umanus, bu sa ta obi? Ku me, di mesmu kategoria, ki pa nos é ser umanu. Só ki gender i, i, mo ki ta fla, i, i gender ta fla di jéneru, un é maskulinu, kel otu é femininu, ma é ser umanu. Nhos ba pensa na vive djuntu, nhos ten ki ten ekilíbriu, konprenson, entendimentu, pa nhos pa bo ten propózitu bu pode vive ku un algen. É ka sta na Facebook, ben faze live manda boka. U ki N sa ta repara. Bu sa ta planta kel ki nen bu ka sabe kuzê ku ta kodje. Purkê? Abo bu sa ta mexe ku sentimentu di mai, bu sa ta mexe sentimentu di irmon, bu sa ta mexe ku sentimentu di vizinhu, bu sa ta mexe ku sentimentu di tudu algen na Facebook, prinsipalmenti di kel minina ki gosi li dja vira un koiza di xuxadera na Facebook ki rapaz dja panha. Kel koiza é tristi. Se nha irma, N ta prusesaba ken ki poba kel koiza la na Facebook. Se nha irma, ki algen panha nha irma, Se nha fidju, N ka meste nen fla ma, N sa fla, se nha irma, ki algen panha, traze-l imajen, ben pô-l na Facebook, detadu na kama, ku otu ómi, aí el menor, abo kel-li é un prubléma gravi ki ta ben da, purki sta prova la na Mérka. Xa-m fala nhos é kuzê ki kontise. Ami N ka sa ta ben kulpa algen ki staba la ô ka staba la. Kel-la é ses prubléma. Ma N sa ta fala di traze-l pa Facebook. Na Mérka bu ta viola, bu ta anda ku menor a 10 anu atras, ta ten prova kel algen pode ben traze kel koiza, ben sua-u, pô-u na tribunal, bu ba para kadia. Sertu. Nhos sa ta odja un situason i rapaz sa ta brinka di un géra. Nhos odja kuzê ki rapaz sa ta faze. Rapaz na Facebook sa ta briga ku konpanheru, sa ta ba buska koizas gravadu. Nhos sa ta odja gravadus ta ben spoi vida di algen na seksu. Mos panha Juzé Es, es faz ta mandam vídeo, N fla, N ka kre odja kes vídeo, mi N ka kre ba odja vídeo. E foi ta mandam, N fla, mandam, ma N fika un kuzinha kuzadu, N ka kre kuzadu. Ma pa ka mandam, ka mandam pamodi N ka kre odja omi N ta kaba. Pamodi li so nos grandi ki sta. José kre deta ku omi branku o kuze, ago José ta kaba ku omi branku djuntu kel ki. Ker dizer, rapaz na Facebook, nhos obi li, rapaz na Facebook ka tene respeitu pa nada. Rapaz na Facebook, José, es moku. Tudu algen ki ta fai salamita. Salamita tanbe duspi mostra se pitada, xa-m papia si, na Facebook. Ker dizer, agora gosi, é sin ki nu sa ta torna Facebook, é sin ki nu sa ta instrui nos povu, ki é pa duspi, pa mostra ken, pa, pa poi omi, un omi grandi ta sta ku minininha, pa poi un mudjer ta duspi di ka. Abo ka ten nun omi ki ta ranja ku un mudjer pa faze-l mudjer se ta duspi pa omi odja-l nun priti na Facebook. Abo duspi nun priti na Facebook é pior di ki bu sta na rua nun priti ta anda, bo na rua é so kel algen ki sa oiau, ma Facebook bu ta ba Holanda, Fransa, Inglaterra, tudu mundu ta oiau. Joseline tanbe faze primeru, chama na Joseline, Joseline artista. Kel di Joseline nunka odja, es fla si ta mandan el, n fla pa ka mandan, pa ka mandan, bo mi nka kre odja pitada di Joseline. N ka ten interesi na odja pa baxu di si N kre odja N ta odja filmi pornu ki é más di ki kes pikena la bu ta odja filmi pornu pikenas ten di tudu manera nton Jocelyn xa-m piza na Jocelyn ta ba pa fidju di un bes nu bai nu bai gentis nu bai nu bai xa-m bai na Jocelyn xa-m para N para na Jocelyn Madonna pasa txeu kontroversia na se vida. Mas Madonna é un strela internasional, problemátika y tudu más. Madonna ten é multi é un di kes algen más riku di mundu. Aí el ta faze ou el ka ta faze, kel-la é se vida, el ten dinheru, el ta vive na otu mundu, é di otu kultura, é di otu meiu sosial. Agora, Joseline é un artista ki ben kritika otu artista, nhos obi ben, ben kritika otu artista, N ka papiá nunka di kel koza li, foi bon ki es menta ki se nomi, nunka N ka kre entrá na kel koza li, Joseline é un artista ki kritika, kenha ki kritika? É Salamita, é Salamita ki kritika pamodi komu artista, komu Salamita sabe Merka, kel un Salamita ki sabe Merka, poi artista ka artistas tudu bira dodu fala salamita sa ba somada ba kanta ma kela n ka ami kela n ka kre nen papia pamodi n ka kre nen papia di di arti koisa pamodi kela n ka sabe n entra nel n sa ta papia na postura e fla ki não nos artista kabuverdianu keli ta bai diretamenti pa Jocelyn Mi N ka konxe-u, N ka ten nada kóntra bo. Mas bu pinta un papel di un mudjer ki ka ten kabésa, ki ka ten tronku, ki ka ten juís, ki ka ten postura, ki ka ten nada. Di akordu a nos kultura, a nos abitu, a nos kustumu di un kabuverdiana. Ninhun kabuverdiana ka ta da-l briu de ba tilivizon pa la mostra nen filmi pornu. Kabuverdiana ka ta kre parse ma tudu mundu. Bu sabe modi ki nos é. Ta spludi. Nton Joseline, ami N ka odja, ami N ka odja. Algen konta-m. Ma kantu e konta-m, e fla sama Davi, e fla, Komandan, komandan, bo mi N ka ten tenpu odja se pitada, N ka ten tenpu odja se katota o modi ki ta. N ka ten tenpu pa mi, un omi ki sta ta prokura konhisimentu, pa ben odja pitada di di Joselina o di Salamita. O, N ka ten tenpu pa kila, ten pa ben odja José ta kaba, pa ben odja, o pa N odja un un menor ta podu ku un mininu. Kel di menor ate ta ta afeta-m, pamodi kel di menor N ta luta pa direitus umanus. pa direitu di un kriansa. Kel-la ti ta txoma-m atenson. Agora, Joseline fla ki múzika Kabu Verdi nu debe valoriza pur kauza disu, purki ten muitu a dizejar i kel-li. Agora, un mudjer ki dja duspi, ki aprizenta se pitada pa tudu mundu na Facebook, el ka ten izénplu di papia di nen di múzika nen di nada di Kabu Verdi. El é pa papia di múzika merkanu, di múzika di otu povu, pamodi na Kabu Verdi, múzika, ami nunka N obi Cesária duspi, Nunka N oiá-l si i i Titina duspi. Nunka, sa fla so di mudjer, mi nunka N oiá i kel i kel ki ten kabelu mo lioa, i nha amiga, N skese mo ki txoma, duspi. Nunka N oiá Dulce Cerqueira duspi. Nunka N oiá nunhun artista mudjer kabuverdiana duspi pa mostra se pitada. Ka duspi pa fika klasia nau, pa mostra fladu i fika ta da palmada riba di se kusa. Ami. Komu un artizon, komu un artista, komu un vós di povu, un vós di kultura, un algen ki ta preokupa ku idukason di nha povu, i é un koiza against to lifestyle that I'm living. É, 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 é kontráriu di u ki stilu di vida ki ami N ta vive. Fantxa, bu ka ta oia Fantxa ta faze kela? Bu ka ta odja i Ana Lopes ta faze kela? Bu ka ta oia ninhun artista ki ta kanta múzika tradisionais i ate kes ki ta kanta. Nunka Dina Medina ka ta pasa Dina Medina pa kela pa kabesa. Nunka ka ta pasa Suzana Lubano pa kabesa kela. Aí el é un nova gerason di artista. Bo ki traze Salamita pa duspi pa Facebook. Abo bu kritika Salamita komu koiza di múzika. Abo primeru ki ben mostra bu pitada na Facebook tudu mais. Agora, ki omi ki ta pensa vive ku un, un, un Gente, pa bai ma fundu, pa bai ma fundu, pa bai ma fundu. Pa bai ma fundu, nhos kre pa bai ma fundu, N ta bai ma fundu. Nhos poi pa bai ma fundu, nhos pol tudu azul, N bai ma fundu. N mostra nhos un kuza di ma fundu. Ma fundu ki ta da-u medu di kuzê ki N papia i tudu es. N ta bai ma fundu. Nhos kre pa N bai ma fundu? N ta bai ma fundu. Nhos, nhos da dedu pa altura, nhos pô-l azul, N pô-l ma fundu. Nhos pô-l azul, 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 pa N bai ma fundu. Pamodi li nu sta ta fala di ben di nos povu, ok? Nu sta ta koriji kel ki sta mariadu. Ka ten un ómi ku ten kabésa ki ta ranja ku un mudjer ki ta mostra se pitada na Facebook. N sta sertu ô N sta eradu? Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Ten algun ómi ki ta faze mudjer ki ta mostra pitada di sel na Facebook? Nhos responde. Nhos responde. Ali tudu algen ta da di akordu. Nton, kuzê ki ta kontise? Pamodi a el é artista, pamodi el é, N oia fotu ki el sta bistidu ku Gil, mo ki el sta bistidu, ke ba, ke ba CV, CV, CVMM, mo ki el sta fla, el arasi bai di, bai di short ku ananás, arasi ka xadu entra, el é dexadu entra ku pitada divididu, sen kalsinha, bistidu di un manera ki é lokura. Ker dizer, É produtu ki nos menti di nos povu sa produzi. Ami N sta li pa N poi lanpida na menti pa tudu kabuverdianu. Ka interesa-m bu kontenti ku kuze ki N fla-u o ku kuze ki N ka fla-u. Inpurtanti é lus. Si bu ta vive na skuridon, lus ta sende, o nton bu ta sende bu ta fika na skuridon. Purke ka ten ninhun omi. Imajina, txeu algen fika ku kel se pitada gravadu. Agora, imajina di bo, ora ki ben ten maridu, ten fidju, kaba un algen ta vira ta lonba-l el na Facebook, uan! Mo ki maridu ta fika? Mo ki fidju ta fika? Ha? Nhos responde, pamodi Joseline kre ten fama. Bu kre ten fama ku bu pitada? É ka pitada ki ta, ki ta da-u fama. Deus da-u kapasidadi. Nhos obi, é tanta falta di konhisimentu i lusidez ki ael ku un kapasidadi di un artista e ta skese, no, se, se arte é mostra pitada. Kel-la ki é bu arte. Abo Deus dau bon voz, Deus fazeu bunita, bu ta faze koreografia, bu ten tudu pa bu txiga susesu, ka bastau, ka bastau kel ki Deus dau. No, bu ta ba mostra pitada la na, nen ka na palku, po na palku é uns algen ki ta oi, bu ta faze bu vídiu pa bu mostra algen bu pitada. Bo kel é kuz, kel é ki mundu ki nu sta na el. Ago nu bai, xa N sai del pa ka fika so nel. Salamita. Salamita ta faze se live so koba, koba, koba pa li, koba pa li, mas nu ten ki intende, ten prublema, e sa ta sufri prublema, e sa ta sufri prublema, e ka e tomadu mininu, mininu, mininu se filha kai, se kai di prediu, bua di prediu modi, e ta sta ku prublema ku tudu algen na Facebook, e ten prublema, nos tudu ten prublema, mas so ki se prublema é mas agravadu di ki nos, kel di Joseline é ka prublema, Joseline ka ten prublema, Joseline kalkula, faze kel koiza kalkuladu, ker dizer, komu es sabe ki nos povu, nos povu gosta di, di kel manera di pensa la ke, ke po, ka ten ningen ki ta vive na un mundu di konhisimentu, ten tenpu odja kel porkaria di pitada la, ah, tu é filmi pornu. Ki N ta odja más vontadi. Agora nu é na más otu koza. Kel di Salamita nu ta ntende, el tene prubléma, Salamita ten prubléma ku tudu algen. N ka sta ben entra na Salamita pamodi Salamita pa dexa-l sima sta. El é, el é kela ki el é, é kela ki é se realidadi, é si ki el ta pensa. Talvês é ka, é ka, é ka ba skóla altu, é ka forma, é ka kel-li, el ten se prubléma di se, di se vida, é sin. Agora nu ben pa fidju. Nu ben pa fidju. Kel é maior skándalu ki sa ta kontise. Un ómi di 60 anu ku un minina di 18 anu, rapás ta baza-l fotu. Rapás ta baza-l fotu di minina detadu ku otu ómi na kama. É, é, é kel-li ki Facebook sa ta determina. Inda fidju sen vergonha, un ómi di kel idadi la ta ben entra live, ta ben papia so asnera, el e sa ta ignora minina la, bo bu ka ten amor, bo bu ka ten respeito, bo bu ka sabe kuze ke ten un mudjer, abo bu ka sabe, bo bu ka sabe kuze. Sky Drive, Jocelyn tanbe ten problema ki nu ka sabe. Sin, el ten problema, é evidente Jocelyn ten problema, el ka ten problema di salamita, porque Jocelyn ta briga ku tudu algen na Facebook, é dos kuza diferente, é dos kuza diferente. Pa tudu nos nu ten problema, ami n ten problema, ami é más dodu di ki tudu, ami é dodu, ami kabesa ka bali, mas so ki nha vida muda, n sta konstantimenti ta kultiva, pur isu ami óras ki n ta faze nhas live é un terapia pa mi, abo óras ki n ta faze live ki n sta ta papia é tudu é un live spiritual, é un live ki ta fala di lus, ami n ka kontra Joselina, ami n ka kontra Salamita, ami n ka kontra Fidjinho, ami n ka kontra ami n sa ta fala di faktus. realizadu. Nhos sa ta odja? É faktus. Mi N ka kria ningen, no. Nton, kuzê ki ta kontise? Fidji, nhos odja. Fidji i, i Joy B. da Silva, e, nhos odja, nhos odja. E, para, nhos, nhos, nhos é kre. Bitina Vaz, bo kre bu ka ten nada faze. Bit, xa-m fala ku Biati i Bi, Bi, Bitiana Vaz kel asuntu li. Bitiana Vaz, N ka sa ta ben entra-u na baixaria, N sa faze vou di águia. Skóla izisti pa algen iduka. Konhisimentu izisti pa algen konprende. Kuzê ki é konhisimentu? Betiana Vaz, N ntende kuzê ki N sta papia ku bo i talvês nunka bu papiadu kel asuntu li. Konhisimentu é informason. Si N da-u informason, ki é konhisimentu, abo bu ka konprende, bu ka persebe, bu ka ntende, signifika ki el ka baleu pa nada. U ke mi N sa ta papia li si mi é informason ki é konhisimentu ki N sa ta pasa-u. N ka sta kondena, N ka sa ta, N ka sta na tribunal ku ninhun des, N ka kontra ninhun des, ma N sa ta fala di un postura mural i étika ki izisti. Pamodi? Pamodi ki bu ka tra kalsinha pa bu mostra bu pitada na Facebook? Ok, kel-la é un pergunta ki N ta faze-u. Pamodi bu ka ta faze kel-la? Pamodi é eradu, ka sin? Asin? Sima mi, gosi di tanbe ta da-m gana, N ta duspi, N ta mostra, N ta, é, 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 é ka kuretu. Ka sin? É ka kuretu. Nton, kuzê ki ta kontise? N ta da-u konhisimentu. Ami N sa poi lánpida, ami N sa traze informason. N ka sta li ta ruê. N sa ta fala di u ki nos tudu dja oi na Facebook ki ningen ka sa ta ntende. Sta algen ta vive, ta konvive, ta deta, ta ri, ta trosa, ta goza ku prubléma di nos própi sosiedadi. Abo e pode, bu pode ser ativu ou pasivu, diretu ou indiretu. E ta afetanu na nos fidju diretu ou indiretu. E ta afetanu nos komunidadi. É un kabuverdianu. Si nhos imajina li. Kuzê ki sta kontise? Abo N ta da-u konhisimentu, bu ka sa ta persebe, bu ka sa ta ntende, abo bu ka sa ta konprende. Signifika, é mo N da-u un konputador, bu ka sabe mexe na konputador, bu ta fika stúpidu frenti konputador. N ta da-u konputador, konputador goi di alta puténsia, bo si bu ka sabe mexe na konputador, ma N ten ki splika-u. Ami tanbe é kel-la ki N sta nel. Si abo bu sa bu ka sa ta ntende kuzê ki N sa ta papia, ka bu papia, obi, tenta absorve, dispôs talvês bu ta prosesa lentu. Tudu algen ka ta prende na mésmu velosidadi. Ten ken ki ta prende lentu, ten kel ki ta abridu sô bóka e ta panha. Abo gósi li nes mumentu li, bu sa ta bu sa ta faze un papel ki personaliza. Nu ka sta li ta personaliza. Si bu ka ta aguenta live, sai di live. Ka bu fika na live pa bu ben pa bu ben ataka-m. Ka bu fika na live nau, pamodi nos objetivu ki nu sta na el é di eduka nos povu, ok? Xa-m bai pa kel di Fildji. Xa-m bai kel di Fildji. Nhos odja, Fildji é un múziku. Fildji, gósi bu ka ta sabe si é un múziku ô é un doidu ki nu tene. Fildji é un kondutor di otokaru, di otokaru nau, di kamion. Bu ka ta sabe si el é kondutor di kamion ô el é un xou ki el ta faze na ta konduzi un kamion karegadu di ka sei kantu mil toneladas di karu, pezu ki ten di karu. I na Mérka, si pulísia panha-l na kel-la, el ta panha baziu. Antis di el mata algen, el ta suspendedu karta. N krê na undi ta trabadja pa bu ganha kel dinheru la. Pamodi kel dinheru la bu ka sa ta ganha-l na sirvi loja, nen na pinta, nen na konstruson. Pamodi si bu sa ta faze bon dinheru, el ta mostra paka di dinheru. Má bo bu sa ta fitxa bu pórta. Ami é un di kes algen ki sta li ta fala ku bo klaru, diretamenti na públiku pa pa nos tudu djunta pa odja si kel dinheru ku sa ta ganha pa bu kontinua ta ganhal ti restu di bu vida. Pamodi bo gosi li bu pode labantadu prosesu gravi pamodi kel konportamentu ki bu tene la. Abo bu sta sima, abo é moda un pilotu na avion. Kel karu ki bu tene la Se el bai ti ki pirdi direson dentu di autostrada, i tudu kel ki atxa el ta leba pa frenti. Bu sabe kantu vida ku pudi mata? Bu sabe kantu vida ku bu pudi mata? Bo bu ka ten noson. I dispos, bu sa ta papia na relasionamentu. Relasionamentu é dos algen. Relasionamentu é dos algen. Óras ku ten un namorada ô un pesoa ku krê faze vida ku el, é ka bo sô. Ningen é di ningen, ningen é propriedadi di ningen, ningen pertense a ningen. Kel minina la é ka di bo. Ningen na mundu, nen bu fidju é ka di bo. Pamodi óras ki el krese el ta faze se vida. Bo, bu sta ta atribui kel konportamentu la modi ki kel minina ki sta na Kabu Verdi kumesa na un situason difisil pamodi kel minina la ten perturbason mental el ten nos tudu ten perturbason ma kel minina la sta é menor goi ka menor lo el sta ku 18 anu el ka menor bo ka sabe 17 anu anu pasadu el ten faze 18 anu el sta ku 18 anu si kel sta ku 19 anu abo si fidju ki sta ku 60 anu sa ta pensa ma un mininu di 18 anu imajina un mininu di 18 anu 19 anu di Kabu Verdi mo ta pensa ka un minininha la di Fogu ki familia é pobri ki ten txeu kuza ki ta papiadu del ki ka bali pena papia, ma un ka kre penaliza minina, ok? Kuzê ki ta kontise? Kuzê ki ta kontise? Abo minina, bo bu kre faze minina bu propriedadi. Bu tra-l di praia, di Fogu, bu leba-l pa praia, bu viu, bu akau, bu fika ta namora-l pa bu mostra algen, bu namora-l na, na pisina, bu namora-l na, na palku, bu namora-l na, na koiza, bu namora-l riba di vulkon, bu namora-l baxu di vulkon, bu namora-l dentu di vulkon. Kom tudu ku fotu ta mostra algen pamodi bu sa ta namora, pamodi bu tene katorzinha, pamodi kinzinha, pamodi kel-li, pamodi kel otu. Abo bu bai, abo kel-la é ka amor. Amor é ka abuza di kondisons ô di oportunidadi di un algen ki ten prubléma, ki sa ta sufri traumatismu. Un minina la ten traumas, el ten traumas, el ten prublémas. Antis di tinha bo, dja es fazeba vídiu di el ta deta ku un mos, un minininha. El staba menor inda. Hum? Fladu é dos anu atrás. El staba ku 16 ô 15 anu. É un minina perturbadu. El mê ki filma se kabésa na kama ku ómi. Ami N ka sabe. Nhos responde-m, djent, nhos responde-m. Si dos algen ku prubléma mental ta vive djuntu, ta konsigi vive djuntu? Nhos responde-m. Dos algen ku prubléma mental, fidju ku kel minina ta pode vive djuntu? Agora dja es panha Facebook, dja es rabida Facebook kabésa baxu, ki kel minina, kel minina dja sta abandonadu. Fidju ta ben pa live, ta koba, ta insulta tudu algen, ta risponde tudu algen, ta da satisfason pa tudu algen, ta papia di vida di minina, modi ki minina é un lixu, modi ki minina ka ten valor. Modi ki é ka un mudjer kabuverdianu, nen ka mudjer di ninhun país mundu. Bo ka ta rispeta nen mudjer, bo ka ta rispeta nen mininu, nen bo ka, bo ka ta rispeta nada, bo ka tene, abo bu ka tene kuidadu ku bu vida, bo bu ka ser responsabil, bo ka, bo é ka irrespo, bo, bo nen, abo un omi di 60 anu ta panha mininu, ami nunka N oia ninhun omi di 60 anu, pa más es é dodu, es ka ta faze kila, abo é úniku ki ta faze kel kuza li. I sima sta fla kel ki bu planta é kel ki bu ta kodje. Ami N ka sta li pa N pô-u na kadia nau. Pamodi kuzê ki bu sta ta faze la é ka di Deus. É, sin, é, é falta nason. Abo minininha, na Kabu Verdi, nhos intende un koza. Na Kabu Verdi, un minininha di 18 anu, mai pobri, mai pai pobri, ki às vezes nem pai ku mai ka ta mora djuntu, sima nhos sabe, ka? I minina ka ba skola, ka tirmina skola, ka ten trabadju. Tudu imigranti ki txiga Kabu Verdi, el é ka ten namorada, ki txiga Kabu Verdi é faxi deta kel. Bu ta rinka 10 kontu, bu ta bu ta deta ku kalker, nem ka 10 kontu, bu ta rinka 5 kontu, bu ta deta ku kalker minina dentu di Kabu Verdi ki ka ten trabadju, ki sta ku se 18 anu, ki ka tene namoradu, ki ka tene vida stável, ki se família é póbri, bu ta rinka nen ka 5 kontu. Bu ta txiga, bu ta fala sin, bu ta ba un kóta, bu na toma un lanxi la. Bu ta txiga, bu ta paga 2 kontu, lanxi, pur izénplu, kel jeladu é 300 skudu kada un, 600 skudu. Kau ta fala sin, fika ku troku. Bu abu kaminhu, dipôs ta fla, N ta txoma más tardi, nu ta pode ba janta. Abo dja, minina dja sta detadu. Abo, óra ki algen ta ranja un mudjer pa kaza ku mudjer, pa vive ku mudjer, el ten ki ten respetu. Bo ka sa kon, abo bu ka sa ta, abo, abo bu sa ta ser pa disgrasia di kel minina. Abo é kela ku sa ta faze, ker dizer, bu sta na fin di bu vida, bu ta more, minina ta toma kel ki é di bo, talves. N ka sabe. Pamodi bu sa pensa traze-l Merka, ka? Abo é sin ku ta pensa traze bu mudjer Merka? Abo é sin ku ta pensa konstrui família di, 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 di minina di 18 anu? Abo ku 60 anu? Idadi ta pesa, mas afogo, ku kel konportamentu la. É kel konportamentu la ku sa pensa traze minina Merka? Akredita pamodi bu ta traze kel minina na Merka, ta da un problema, bu ta pô-l na rua. Pamodi bo ka ten kabesa. Abo kabesa bu ka ten. Abo bu ta dodu, abo bu ta varia. Oji bu sta pa norti, manhan bu sta pa sul, di tardi bu muda pa este, dipôs bu ba pa oeste. Abo ka ten, bo ka ten stabilidadi emosional. Kantu mudjer ke tomau dinheru? Dinheru é di bo. Ten algen ta fla bo, ningen ka ten nada a ver ku nha vida. Nton ba vive la rotxa bo so. Si bu ka kre sta na meiu di sosiedadi, ba vive la rotxa bo so. Gentis, nu ten ki proteje nos kriansas. Ah, Nu ten ki proteje nos kriansa. Kel mininu é nos, é nos minininha. N ten fidju di 22 anu. N ten responsabilidadi ku kel mininu. Nos tudu ten responsabilidadi ku kel mininu. Nos más grandi ki sa ta faze live na Facebook, sta na Facebook, nu ten ki pozisiona. Si nu ka pozisiona, é ka governu. Kel-li, governu ka pode faze nada, é un ajuda ki nu sa ta da nos nason. Kel live li é ajuda governante, é ajuda justisa, é ajuda imigrante, é ajuda família, é ajuda diáspora, é ajuda Merka. Pamodi Merka tene un imigrante ki sa ta pudera di un minininha di 18 anu ki tene-l moda un trapu. Kel-la bu ta txiga Merka, minina ta txiga Merka e ta pô-u dentu di kadia. Pô, bo juízo bu ka tene. E abo bu ten tantu vídeos, tantus problemáticos na Facebook, di postura ki bu ta ten, para além di konduzi diskontroladu na kamion, pamodi kamion ka ta permitiu. Abo ta kontese un koisa ku minina li na Merka ku bo akredita ma e ta panhau, e ta pou dentru di kadia, bu ta paga un monti di dinheru, bu ta ba ku tasa, bu ta dexa di lokura pamodi óki sta baxu dentru di kadiadu. N kre odja ki ki vídeo ku ta faze. La go ta da pedi go, nen pedi bu ka ta pode da, pamodi ten algen djuntu ku bo ki si bu da pedi ta ratxau na obidu dentru di kadia. Nton, kuze kuze ku debe para pa bu pensa? Sósiu, kuzê ku ta para di pensa? Pensa na bu pesoa, man. Muda di postura. É feiu i é tristi. es situason. Bu sa ta poi tudu omi na vergonha. É un postura, bu sa ta poi tudu kabuverdianu na vergonha. Tudu imigranti komu abuzador di mininu la na Kabu Verdi. Para alén di ki imigrantis ta ba Kabu Verdi ba kume minininhas, ma abo, abo para alén di kume go, bo dja bu rezolvi go, abo kre traze skandalu pa palku. Abo bu kre faze filmi pa mundu papia. Bu ta xinti sabi. Ta xinti sabi odja kel minininha la. Un dia ta dana kel, un dia ta tra-l di live, di dia ta torna mete na live, dispôs el ta torna tra-l, dispôs el ta kel kel. Bu ta trata minina, minina nen ka mor, bu ta trata minina moda, ker dizer, e ka ten valor. Mo Deus ta djuda, ki Deus ta ilumina kel minina la, ki ta da-l un lus, un algen ki ta ama-l mesmu, ka meste ten dinheru txeu pa da-l amor, pa da-l atenson. Pamodi ku bo é disgrasia. Minina meste konsedju pa el ten un ómi, pamodi ómi, obi li, un ómi é pilar di kurason di mudjer. Pamodi mudjer ta ntrega tudu. Ma kel minina la ka ten nada di ntrega-u, pamodi el sta rabentadu, el sta traumatizada. Tudu mundu dja baza-l na Facebook. I ael e filma el na kama ku otu omi. Bu sa ta odja un situason. Abo bu ba Kabu Verdi, dja ba tilivizon, dja ba jornal, dja ba rádiu, dja ba ti pulísia, dja entra, dja ba juís, dja ba kuza di menores, tudu kel koiza li inda ka bastau, inda bu sa ta ben go pa Facebook pa bu sa ta traze minina pa live kuazi tudu dia, ta poi fotu nhos dos ta manda biju. Rapaz ta poi video di mudjer ki bu sa ta pensa faze bu mudjer ki deta ku otu algen, inda bu ta fla na live kel era un bes si kre deta ku tudu algen ki di kel men obi li kel postura ki bu tene la é ka postura di omi. Mi N ka sabe ki prubléma bu ten, ma bu prubléma é piór prubléma di ku kalker algen ki sa ta pasa pa prubléma. Pamodi? Abo envês di bu tenta midjora bu vida, abo nau, abo bu sa traze más prubléma. Abo ker dizer, komu bu sta na fin di bu vida, sikrê bu kontenti. É ka si nau, fidju. Respeita, men. Ama. Si bu ka sabe, si bu ka sabe ama, ka bu ama. Ka bu ben traze algen pa Facebook pa bu maltrata. Ka bu ben insulta. Ka bu ben dispreza un mudjer kabuverdiana. Bu sa ta piza na tudu mudjer kabuverdiana. E na Fransa, minina toma dinheru, faze filmi, monti filmi di kel-li, di kel-otu. E bu mudjer ki bu tinha, ki era kunhada di bo, ki di kel-la, tanbe dja faze filmi kontra bo. E na Purtugal, dja es toma dinheru. E kel otu, dja toma dinheru. E salamita, dja toma dinheru. Kel mudjer ki era di pregu, mo ki txoma? Kel minina di pregu, mo ki txoma? Vanessa, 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 ka? Vanessa tanbe dja kumeu dinheru. Kel otu tanbe dja kumeu dinheru. Kel minininha li dja kumeba bu dinheru. Dja nhos danaba. Dja bu torna ben. Dispôs bu ta sta na vídiu ta faze, bu ta sta ta faze vídiu pamodi bu mudjer é na Facebook. Mosa djobe mudjer na Facebook. Dja, dja bu torna ben ku mésmu situason. Gósi bo N kre odja na undi ta para. N kre odja na undi ta para. Pamodi kel é un koiza feiu, é tristi i lamentável. Djentis, N ta para pa li. N ta dexa un mensajen tanbe pa rapás ki sta ta faze es kuzas li. Rapás, dizimola. N ka kre limia nomi di ninhun des, pamodi N limia ma un, N ka se si fika kontenti o ka kontenti, ma N limia pa el para, pa el ka entra na kel jogu la. Rapás, dizimola. Ka nhos ser baxu nau, ka nhos ser pobri nau. Nhos ben odja live li, nhos ta poi lanpida na kabesa, nhos é tudu algen ki ta sigi nhas live, tudu ta sta diskontra, trankuilu. Nu ta abrasa, nu ta da opinion, nu ta troka di ideia, so koizas good. U ki N kre fla nhos, kel koiza ki nhos sa ta planta la na Facebook di briga ku konpanheru, Nhos pode mata konpanheru. Nhos pode da tiru, da faka, da pankada, mata, viola, da prubléma gravi. Pamodi Facebook é prigozu. Facebook is, is wonderful. I'm proud. I'm very grateful for Facebook and StreamYard. I'm not against Facebook, Streamgram e Instagram and StreamYard. No, I'm not against for that. I'm against for to the message that we put on. Ami é ka kontra Facebook, ami é ka kontra Instagram, ami é ka kontra e StreamYard ou YouTube ou however. Ma mi é kontra kel mensajen ki nhos sa ta poi, ki nhos sa ta dividi família. Nhos tene família, bu mudjer ten un algen ki es ta txoma-l di trividu konstantimenti. Más di 30 algen dja fla-m ma el é trividu. N tenta blokia-l monti bês, N ta da-l txansi, N ta da-l txansi, ti ki un dia el piza, el ben koba na live, ki nen ka sta na live, ki el ben ataka-m ku un koza, lógu N panha-l N pô-l di ladu. É algen ki N ka krê, pamodi si N entra na kel jogu la, sta algen na Facebook, kel-li é pa kes artista, artistas di Kabu Verdi. Nhos obi, mutu inpurtanti, si bu ten nómi komu artista, Ka bu entra na jogu ku algen ki ka sta na mésmu nível ku bo, pamodi kel algen sta ta ser oportunista, sta ta djobe txansi di el subi pa el txiga na undi ki el krê alkansa. El ka sta nporta ku bo, el krê pô-u pa baxu. Nhos sta ta obi artista? Sta algen na Facebook, otu ki é ka promotor, otu ki é ka nada, ki se vida é fla, fla, prubléma. Nton, el ta djobe kes algen ki ten más sigidoris, ki ten más famadu, ki ten más nómi, é kel ki es ta ba ataka na el pa es pode pô-u entra déntu di txikeru. Bu ta anda ku porku, bu ta kume farelu. Nhos sabe kantu advogadu faze live kóntra mi, primeira dama di Kabu Verdi fla pon na tribunal faze live não manda boca que sai na televisão próprio contra Alex quer dizer abo quanto mais alguém sa ta atacau se alguém sa ta atacau é pamodi odja algo na bo especial que a ele tem inveja que ta desejaba pa ele estar na bu lugar pa el pode konsigi kel ki el ka ta konsigi. Ami óras ki algen ta tenta ben ku baixaria, kada algen ta papia monti kuza di mi. Ami é dodu, ami ka, ami nsen ten prubléma. Algen dja kustuma família txoma algen, fla algen si, diskara Alex. Ami tudu algen sabe ma mi éra dodu. Ami é más dodu di, óras ki algen ben dismaskara, ami é más dodu ki el. El ka ta konsigi fla tudu kuza, ma ami é piór inda. Nton, mi kel-la N sabe. Nton, kuzê ki N ta fla nhos? Ka nhos entra na jogu di rapoza. Ka nhos entra na jogu di algen pobri di spiritualidadi, purki Deus da-u un don di bu ser un grandi artista, di bu sta na palku, di bu faze múzika, di bu oi bazofu, abo i tantu mudjer komu ómi isu tal. Ka bu enliga porku ku porkas na bu kaminhu. Sigi pa frenti. Kenha ki sa ta papia mal di bo, ki sa ta ben ataka-u, ki sa ben faze-u kel-li pa tra-u di juís, larga-l kel, el ta fika kel. Bu ta ignora-l, bu ta dexa-l. Nhos sabe kantu live ki algen faze pa mi? Advogadu e faze live pa mi. Nhos sabe kel-li? Algen ki studa ki éra profesor di universidadi faze live kontra mi. Nhos sabe kel-li? N ka ta responde se pamodi? Pamodi é, é vida spiritual. Nos artista meste faze kresimentu spiritual. Kresimentu spiritual, bu ta odja lonji, bu ta pode odja kel vizon di ágia. Bu ten ki intende Abo bu ten ki ta konsigi odja na undi ki algen krê leba-u. Bo bu ten ki ta sabe, bu ten ki ta tra ténpu tudu dia pa bu ta pensa, pa bu midita, pa bu pa bu odja na undi bu sta pozisionadu, pa bu krexe. Pamodi si bu subi palku, óki bu ta subi palku é tudu mundu a volta di bo. Nton bu ka pode sta na kel meiu la. I Fidji, Fidji ka sa konsigi triunfa na múzika más. Nton gósi el sa ta djobe palku na Facebook ki el sa ta ben ku tudu es lokura li. Si ningen ka ta odja fidji, e sa fazeba kes disparati la, e ta fikaba el ku el ku se disparati. Si ningen ka sabia salamita, ta koba, ta para na live ta koba tudu algen, si ningen ka ta odja-l, ki sta dos algen na live, e ka ta faze kila. Ka ten nada instrutivu. Nos, nos ki sta li, ami N sa ta linpa kabesa di kes algen ki sa ta odja kes live la. Abo, é un tentason, é un duensa. Bo é ka kulpadu, bo kria na un meiu pobri, pobri en termus spiritual. Pamodi N ka ta odja nhos mai ta ba para pa odja live di algen ta koba pa mostra kadera, sima mudjer sta na Facebook, Facebook es, ker dizer, Facebook e Instagram, minina, minina sta ta bende ses korpu, ta bende ses korpu a toa. Ta poi ratxa kadera, ta poi mama, ta poi kel-li, fiu dental, i otu ta tra-l un priti ta da pipitada ku, ku kurason, ka, kada un ku se lou. Why? Kuzê ki sta pasa? Kuzê ki sta ta pasa na nos sosiedadi? Facebook é un palku, é un palku di louku. Li ki N ta para. Nton, si bu krê odja filmi di louku, fika ta odja-s. Bu ta, na fin bu ta tirmina louku moda es, pamodi kel ki bu kume, kel ki bu Si bu krê poi lánpida na kabésa, abri nhas live, bu odja, bu ta odja si na nhas live bu ta odja N ta faze kes koizas la, ta briga, ta leba, ku fla-fla, ku traze, ku kel-li, kel otu, ku da resposta. Bu ka ta atxa kel-li, pamodi nha prubléma é bu prubléma. Abo, txeu kuzas ki N ta papia é nha prubléma ki sta na bo, ki nu sa ta papia djuntu i abo bu sa ta skrebe, bu sa ta obi, bu sa ta konpartilha, nu sa ta alivia. Agora, ku tudu prubléma ki N ten, inda pa mi N oia prubléma di fidju ku se lokura, ku tudu koza ku maridu, abo kila N ka ta deta en pas, N ta sunha ku kuza mariadu, N ta labanta diskonsentradu, nha vida ka sta prugramadu, N ta fika iritadu, N ta fika ta da pa li, ta da pa la, i ka so di fidju no, di un monti. Nhos planta bon frutu, nhos ta kodje bon frutu. Nhos planta bon simenti ki digu, nhos ta kodje bon frutu. Nu, nos tudu. Nu planta bon simenti, nu ta kodje bon frutu. É sinplis, ka ten koiza txeu. Ningen ka ta briga ku bo, ningen ka ta obriga-u, live ka pa paga, live é free. Si bu kre kontuina djuntu ku porku, bu ta fika djuntu ku porku. Bu ta fika la. Agora, fika ta sabe, si bu fika djuntu ku porku, bu ka ten txansi di prende da bu mudjer amor, pamodi bo ku ta oia live, live di koba, live di mosa pitada, live di kel otu, live di kel otu, live di tudu kes live. Kuzê ki bu ta odja? Kuzê ki bu ta odja? Muitu inpurtanti. Eli, kuzê ki bu ta odja ki é muitu inpurtanti? Inpurtanti, si bu ta odja kes live la, bu ka ta pode ama bu mudjer, bu ka ta pode ser fiel, bu ka ta pode ser onestu, bu ka ta pode ser idukador, bu ka ta pode ser sinseru, bu ka ta pode ser umildi, bu ka ta pode ser un lus, bu ka ta pode ser un líder di bu kaza, bu ka ta pode konstrui lar. Si bu sa ta oja live di mostra pitada, si bu sa ta oja live di poi minininha menor ku otu omi djuntu ku el, si bu sa ta oja live di kel ki fidji sa ta faze, ta da tudu algen resposta di minina, di se mudjer, di se amor, di kel-li, kel-la bu ka ta, kel-la akredita, el ka ten instruson pa el da-u pa bu ten un mudjer pa bu ba pa frenti. Abo bu ten ki ta odja kel ki ta instrui-u pa bu ivolui. Nha jenti, ningen ka kre ba pa tras nau, nen pa tras kila ka izisti. Ami kila N ka se nen, kila é pa koba txon pa bu entra, kila é ka pa tras. Nha pai ku nhas avó ka ta fazeba kila, kila é ka pa tras. Kila nu sa ta koba nos txon, nu sa ta entra nel. Abo bu ten ki ta odja u ki é saudável, u ki é puzitivu, u ki é dretu. É ka kiston pamodi Fildji ô Salamita ô u ki for, ken ki ta sta na live ki Seba ki ta briga, tudu kes rapaz ka, Djuzé, tudu es. Pamodi es ka ta muda, es ta muda si. Ma pa muda bu ten ki aseta. Bu ten ki faze acceptance. The first step is acceptance. E nton kuzê ki N ta fla nhos, gentis, N ta dizeja nhos muitu boa noiti. Fidji, N ka sa ben entra na bu jogu e ba odja live di inísiu, bu bu odja si bu ta konpu bu postura di omi ki bu sa ta faltau, karáter tanben, pa bu tanben konduson di karu, di kamion ki pode kustau karu bu pode perde bu trabadju, bu pode ti mata algen na kaminhu, é un monti di koizas, é un monti di koizas. Ba odja live, bu ta odja kuma kel-li é un alerta, é últimu alerta, é profesia ki ntra di nha boka. Porque si bu perde kel trabadju la, ô bu mata algen na strada, ku vídiu gravadu, sta mos bu ta oia seu nen ka na kuadradu, bu ka ta oia seu, bu ta oia so tetu. Obi kuzê ki N sa ta fla-u. Ami N pasa-u mensajen que é um warning. This is a warning that I'm giving to you. It's a warning. N ka sta obriga-u, não. É um warning. Si bu aseta-l, é bom. Si bu ka aseta-l, bu ta panha baziu. Certo. É ka boka, não. Bu postura ki ta pô-u nel. Pamodi ora ki bu sta na strada ta konduzi kel kamion di ka se kantu tonelada karegadu, pa bu sta na disparati ta papia di minininha di 18 anu ki bu sta ta pensa faze bu mudjer, ki es ta poi fotu di el ta deta ku otu omi, tudu kes koiza, tudu kela ta mexe-u duranti bu konduson i na live ta papia i ta mexe na tilifoni ta konba, bu ka pode. Si kampani sabe es ta kore ku bo di bu trabadju. Si N tra print di bu vídiu, N leba la na diretor kau di bu trabadju, bu ta koredu kel kel óra. Bu sa ta odja kuzê ku sa ta poi na bu kabésa. Toma kuidadu. É ka mi nau. Toma kuidadu. N ka ta dizeja pa ningen, pa ningen ka fazeu kela. Ma si bu kontinua si, N sa ta odjau ta tirmina na mizéria. Bu ta fika ku rekord, bu ka ta ten bon trabadju mas, bu ta fika ta vive di penúria. Pamodi kel dinheru ki sa ta ganha na kel trabadju li é un bon trabadju. Rispeta bu trabadju. Rispeta bu trabadju signifika bu ten ki sigi law, lei na trabadju. Mo na nha trabadju, N ta trabadja ku faka, N ka pode sa ta anda ku faka ta faze si dentu nha trabadju. Pamodi se da algen na odju, se da algen na kabesa. Ami N ta trabadja ku faka tudu ora. N ka ta anda ku faka si. Abo é kela ku sa ta faze. Bu sa ta konduzi na strada, bu debe sta konsentradu. No video, nothing. You have to focus because you have a life. Bu tene pesoas tudu a volta bo. Ago e ta fla di inveja. E nhos odja ignoransia. Ami N pasa un mensajen. Gentis, nhos obi. Ami N pasa-l mensajen. E sa ta atxa pamodi inveja. Mi N ka ten nada faze. Si bu kre kontinua na skuridon, kontinua, presu pode saiu karu. I dia ki sai, N ta torna panha kel live li, N ta ben poi pamodi dja N avizau i bu ten chance. N sa falau tudu. Nhos obi li, gentis. Futuru izisti na prezenti kontinu. Tudu kel ki nu ta faze ki ta kontise na futuru é un prezenti ki ta bai asi. É ka ta oji, manhan pa fika ta salta, nau. É, é kontinu. É un prezenti kontinu. Ami N papiau di un sistema di vida ku sa ta leba sin. Bu ta ignoran keli e ta kontinua ta bai. I si bu kontinua si, bu ta ten prublema. Ela sabe di bu vida. Ok, gentis, N ta para pa li. Muitu boa noiti, muitu boa tardi. Nhos konpartilha es live li pa tudu omi, pa tudu mudjer, pa tudu kabuverdianu, pa tudu kes minis di 18 anu, tudu di 17 anu, tudu 16 anu, tudu, tudu algen odja kel live li, pa nhos konpartilha, pa nu, pa nhos faze minina di Fildji odja, nhos faze tudu pa tudu algen odja, purki N ka sta penaliza minina. Ami N sa difende kel minina pamodi é un minina ki meste instruson, e meste atenson, e meste amor, e meste karinhu, e meste palavra, e meste konsedju, e meste tudu. Minininha bunitinha, é nice, e ten se prubléma sima tudu otu minina ten prubléma. Dja es ben pô-l ti na Facebook pa traumatiza-l. Abo dja kel minininha dja fika akuzadu, e ta fika, é ka, é ka nice. Bu ka ta kre odja bu fidju na kel situason la. Bu ka ta kre odja bu irmon ô bu mudjer ô na kel situason la. Bo, mi, kenha di, ki omi di si mi ki ta kre odja se mudjer na Facebook detadu ku otu omi na kama? Sa bu ta txiga kaza kel ora bu ta dana kel. Si kre é pasadu. Bu ta fika propi, es ta, ta fika xatu. É un koiza ki é eradu. Rapaz ka divia fazeba kela. Kenha ki faze kela faze un grandi eru. Ma minininha ki filma tanbe. É un situason karikatu, é tristi. Si bu sa pensa ranja mudjer, Sósiu, muda sistéma. Konporta ma un ómi. Konporta ma un ómi. Ka konporta móda un louku, móda un kriansa ki ka ta midi konsekuénsia. Ok? Nton, djentis, muitu boa noiti, muitu boa tardi, thank you, thank you. Nhos konpartilha es vídiu li pa ser pasadu pa tudu algen, ti prizidenti di repúblika, pa ministru, pa tudu es, divogadu, enjinheru, i pulidor, piskador, tudu, pamodi kel-li É manera modi ki nos sosiedadi sa ta bai sa piora, sa npobrisi kada vez más, sa distrui nos kaza, nos família. Pô mininu ta tene tilifoni na mon, el ta odja tudu. Óra ki mininu odja kel minininha di 17 anu, ki di 18 anu, kantu el tinha 16 anu, el deta ku otu ómi, kel 16 anu ti ta fla si, ami tanbe N pode deta, tanbe N pode faze. Kopia mésmu koza. Kel ki odja Salamita ta mostra se pitada. Tanbe el ta fla sin, ami tanbe Salimita ganha fama, nton N ta mostra nha pitada. Kel ki odja Jocelyn, ki é un grandi artista, duspi mostra se pitada na Facebook, tanbe el ta fla sin, ah, Jocelyn é artista, si el faze pa mi, N pode faze. Kel-la é ka koiza kuretu. Nu pasa koizas nutritivu. Nu pasa sin, ah, ami éra pobri, mo kel jornalista. Kel jornalista ki ben, fidju pexeru, fidju rabidanti, é un grandi jornalista. Kel-la é un kuza bunitu. Ou fidju di, di un pexeru, un grandi advogadu. Tudu koitadu ta fla sin, si el é fidju di pexera, dja el ser advogadu, pamodi mi tanbe, nha mai é pexera, N ta ser advogadu tanbe. Agora, óra ku ta odja un artista di palku ta mostra se pitada riba na Facebook, nen ka riba, na Facebook, i abo kela bu sa ta insentiva otu mininas a ben mostra ses pitada, ago kuze ki es ta ganha ku mostra ses pitada? Pa algen odja? É triste. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Nhos diskulpa-m si N peza un kuzinha pizadu pamodi N ta konvida nhos. 2024 N sa ta ben faze live so na TikTok, na YouTube. Na Facebook nu tene un nu sta so na uns kontratu pa nu ben modi ki ta modi ki Facebook ta entra la. Purki nhas live é pa bu ba subskreve na pájina di TikTok ô di YouTube ki é free pa bu pode odja mensajen di kel-li. Pamodi kes live li e ten un presu ki nu ka sabe kantu ki vale. Pamodi kel-li ta salva bu kaza, Bu família, bu lar, bu trabadju, bu amigu, tudu pa ben di nos povu y nos kumunidadi. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi, un beju pa kada un di nos. Txau, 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 txau.